Baka selama aku meri tabi meri basa ngagai semua kita ke udah sedia deka mendingka ensera Jubang tu. Ke sekali tu kita deka ninga ke iya berengkah ari tusun ti ke-12. Kita udah ninga ke Keling enggau dua iku orang ke dibai iya nya tadi enggau iya ke rumah ke niki ngagai rumah banggai. Nyadi seduai tu nya tadi enturan papan singit enggau lengkar bemban bediri. Nyadi datai din tadi sida iya lalu denah ku orang manah-manah meh. Beri orang ngirup, beri orang makai. Tang meh sida tiga nya tadi lalu mabuk. Nya meh munyi ku aku ba ujung uhh tusun ti ke 11 dan nemu nya amat mabuk ke nemu nya ngaga diri mabuk. Dia dibangai tadi meda sida tiga nya mabuk. Iya lalu ngasuh orang nganjung iya kedua iku nya tadi iya nya lengkar bemban bediri seduai enturan papan berakit nya tadi. Anjung iya pelabuh. Tang Keling tu tadi dasuh iya anjung ke sadau kin keh. Aaa kinya ku pendiau sida tiga nya. Tang aku jerita tadi Enturan papan berakit nya tadi enggau lengkar bemban bediri tu datai da pelabuh din bukai nya meda orang sigi udah mayuh orang ke mabuk udah nayung ke pelabuh nya betegaring. Tenyu da bunuh seduai magang-magang nya tadi orang ke mati orang ke mabuk ba pelabuh nya tadi. Nah nya alai ku aku sida tiga tu nya. Sigi ngaga diri nya jalai sida iya ka ngalah ka rumah pangai nya tadi. Nama da mayuh meh orang nya da bunuh seduai tu tadi asal anjung orang ke iya bunuh seduai iya. Anjung orang ke iya bunuh seduai iya. Udah nya tadi uhh nyau ka tawas kenu hari dia sida lalu berengkah bepantap. Ngalun kurang keruai. Nama seduai udah bulih anjung seduai aga pala ngagai langkau da seberai ba endur sida Jubang ke nganti. Ooh ku Jubang enda meh aku tu kala meda utai bangat ngemayuh tu deh ku iya. Anang agi iya emas nya enggai kena ulih bai kitai pulai ila. Sapa ke mai pala nya mayuh amat. Pia ku Jubang bejaku madah ke sida nya tadi lebih agi seduai dua iku nya dah. Kati ku kitai tak ningal ke laki satik dah. Benung mamuk iya nya din. Ku arau seduai lengkar bemban bediri. Iya ga aku tak Enda kala meda utai bangat ngemayuh nya deh, ku Jubang. Aku enda enggau kita kin. Awak ka aku tu ngibun utai ba langkau kitai tu. Pia ku iya madah ke bala iya. Udah nya lalu nyau mega sida bukai ne tadi mansang kin nitih ke laki satik Keling nya tadi. Nya baru sida lalu berengkah bamuk enggau bala banggai. Au dinya tadi dinga tumbuk sida iya tadi kenu nyemunyi uhh tutuk leka ujan pantap sida tadi munyi ke nesap asam kemantan. Pantap ke kiba peda kenu nyau baka tugung reba nanga paku. Pantap ke kanan tadi nyau sebaka enggau reban nganti nunu. Alun ko ngah alun ke jamah tu amat ke tu. Mati kitai tu apai, mati kitai tu indai, mati kitai tu digasak ke munsuh. Pia ku nyawa orang da dinga. Iya ke nyabak nyabak ke nyeruh nyeruh meh nya dia bala munsuh tu digasak ke bala sida lengkar beban diri nya tadi. Enggau keling nya dia jubang tu entah ne nemu dini ke tunga jubang tu. Iya madah kediri ngibun pala ika udah dipumpung orang ba langkau. Kalai sida iya nganti dia neh nya ulih jubang ku jaku iya nya tadi. Ka ngayau nemu nya iya te lalu bedau basah jari iya nya. Nyu mayuh endar penusah iya. Nya meh sida ke bebunuh tadi pantap keling ke kiba rawai lima, pantap iya ke kanan rawai enam, pantap iya ke mua enda nemu pemayuh baka tadi pantap iya ke belakang enda ulih kenang agi. Peda kenu da baru rumah nyu mirah kena dujah darah. Udah nya baru munsuh penyu narai ngelaban agi nyu abis diresak sida keling. Bala sida keling pen nyu berasai puas ga bepantap. Tapa kiba tadi nyu lasa asai kelelak berimba buong nebang. Bala patung nyu singkung lelak nyingkung. Jari kanan nyau tengisan lelak magang. Udah abis munsuh tu tadi nya baru sida lalu dibai keling tu pulai. Nyadi rumah Banggai seduai Bunsu Nading iya ke udah ditangkap keling lalu dilepas ke baru. Seduai nya tadi sama dengkah ke iya dalam temilah sekumbang sida ke bamuk. Udah nya baru bala besai keling tadi lalu pulai meh sida iya. Enda bangat lama sida udah bejalai kira ke sesempa makai pinang sida perlu datai ga ba penai sida Jubang betengkelang bulu burung. Datai ba penai sida jali da kaki ujan ngerunung. Meda sida udah datai ba penai dia deh sida ke tinggal da rumah. Oh ke tinggal orang ngayau nya tadi lalu begau kenu. Datai ari rumah mansang ngambat orang ke baru pulai ngayau. Begau meh kenu semua mua orang enggau indu enggau nembiak tuai enggau biak. Datai sida ba penai tak tekenyit. Meda pemayuh antu pala ulih orang ke ngayau. Kena jena-jena bulih selebuan dampa rumah balang. Begau kenu sida serumah-rumah nya tadi laban nadai kala meda utai bangat ngemayuh-memayuh nya pala munsuh dibai sida ke pulai ngayau nya tadi. Ngelama tu dini kala meda utai baka nya. Suah ga ngayau endang tak nadai kala bulih pala sigi. Nama ngayau tang meh nya tadi enda kala bulih nya da munyi sida ke ka ngayau banggai ngelama tu. Bedau datai ba rumah banggai udah ditegah banggai ba tengah jalai sida penyurari magang udah nya nya. Bangat meh kitai tu dah laban laki satik tu dah ku sida. Aa udah tembu sida ke begaun tadi nya baru sida iya mai antu pala niki ke rumah. Au nyu gaga ria rindu meh sida indai kelabu meda utai ke ulih sida nya tadi. Nyau sama bela ulih nyenangka ulih meh nya mai pala iya ke ulih laki ulih menyadi diri empu. Bala sa indai kelabu runggu nya tadi nyandik pugu buluh pengerindu enggau pugu balang berang. Gaga ria rami meh sida indai burung pagi. Gaga nyandik pugu buluh beteri enggau tengkebang sampang uhh ampang menyeti sama enggau leka begumba balang berang. Udah nya tadi nyau gaga besentai langgai meh sida indai burung ruai gaga nyadik nyandik pugu buluh kirai enggau menyeti bali belulai ulih sida perinyai ambai lalai pulai pulai pegi ari bingkai langit landai baka bingkai tibang terentang. Udah nya lalu disandik sida ke indu meh antu pala nya tadi pulai ke rumah. Udah nya langit pa nyau ga bebali besiring kuning mata hari nyau lesi terunjam padam. Nya alai. Leka ke kitai genteran sida ke pulai ngayau tu angkat nya laban pala ke ulih sida pan nya udah disambut diterima sida ke indu-indu dibai niki ke rumah. Malam nya tadi lalu nganchau tikai sida tu ba ruai laban deka ngempuru ke sida serumah mai baum deka niri ke ranyai. Tenyu bala sama bala kiruh semua sida serumah bala mayuh nya tadi uhh nyu sama bala niri ke ranyai magang-magang ditanchang ke ba tikai besai anyam beredai indu orang di meligai pungga pungkang. Lalu detap sida enggau tikai panchar mit lambar karung kit. Tikai tikai sengkuang. Udah nya lalu netapka enggau tikai belukur anyam bini Serit Mansur seduai bini Pengiran Amang. Udah nya sida iya pan lalu begempuru ka sida serumah ngagai ruai Jubang. Kia magang-magang sida iya begempuru. Dia kenu bala besai lalu duduk begempuru. Baka rampu rutan jerenang. Duduk betugung baka tempaung ngambung ngambung ke batang. Nyau duduk bedijir meh sida tadi baka ukil maram uhh pengerang. Lalu duduk berintai kenu sida en tadi au nyu baka rintai asam semadang. Undi nya baru Jubang lalu bejaku enggau sida iya. Aku tu beketu ke tu ku iya. Mai kitai serumah tu begawai besai. Enggai nyadi enda begawai kitai tu. Peda ku. Ari pemayuh antu pala ke ulih kitai tu. Nadai kala kitai serumah ngemulih tu ngelama tu lebuh kitai nurun ngayau. Begawai meh kitai niri tiang ranyai murai tangkai jela isang. Begawai burung meh kitai niri tiang sandung betung bebungkung ke benung tajau bujang. Mai kita tadi niri gawai gajah meram taja singam-singam mungkam ke menalan lama rajang. Niri Pegawai candi kitai tu. Tang ukai sama sengapa iya kitai tu tadi nyeri tiang candi urik taja jentik-jentik ngelentik ke tasik linggang gumbang enggau niri ke tiang balan 18 betendang. Aaa ninga Jubang tadi mai sida iya begawai. Lalu gaga sida iya. Semua sida serumah. Sama bela deka begawai magang. Udah nya lalu nyadi meh kenu pengawa sida ke begawai besai. Nyau bakai nyau nyau bepakai ke ganjai nyamai ulih ngerekai mua lubang. Au nyau bempa ke saba semakau lama ulih sida mengua ke seraka tumpuk lintang. Nyau betekachit kebuah pinang kunchit sida tadi. Baru alit burit nelaga langkang. Nyau bejebik ke sirih sida tadi ulih nyuluk di puchuk ragai menuang. Dia tembu sida iya sekayu antu antu ke merundu lama udah betiu ke jaku enggau antu bala pengabang. Nya meh pengawa sida ke gawai ranyai nya tadi. Nyambut antu kala tau ke igi mudan iya ke ulih sida iya ngayau pulai ari menua Banggai. Nyadi leka ke genteran sida ke gawai ranyai nya tadi kitai diatu nyau mindah ngagai genteran ke siti ga ba ensera Jubang tu. Nyadi nyau ka pengabis gawai sereta semua antu pala pan udah ga abis ditiki ke magang dia dikeling lalu madah kediri. Nyau deka pulai ngagai menua sida di Panggau Libau Luchak Lunyau Lendat Dibiau Jila Isang. Nyadi aku tu enda tau nguai nya alai aku enda tau begulai enggau kita lama tang aku tu ka pulai tu enggai enda madah ngagai kita serumah. Pia ku Keling bejaku. Ooh ti nuan pulai kami tu enggai tinggal ke nuan ah. Ti nuan deka mai kami tu pulai ngagai menua kita kin. Pia deh ku jaku sida Jubang madah ke Keling. Deka enggau nuan pulai kami tu. Deka mindah ngagai menua kita kin ke ngagai menua ke manah eh kalai kita diau. Ku sida iya madah ke Keling. Ooh ti kita ka pulai enggau aku ngagai menua kami kin tau ga. Tang nyangka kita datai din ila tenda tan laban jaku buat sempurai. Jaku sempurai bangat rangkai lebih agi ari bilai besi ditenchang. Jaku buat sempurai nya bangat renjan lebih agi ari suran pedang disandang. Jaku buat sempurai nya bangat bisa lebih ari tuba tubai benang. Jaku buat sempurai nya bangat kering munyi ke nganting puting beliung kabang. Jaku buat sempurai nya bangat munuh Ari puh sumpit kesuah anak maluh langgai tingang. Pia ku Keling madah enggau sida iya ninga sida ka enggau iya pulai ke Panggau. Eh kami enda ibuh ke jaku nya. Nanya kami tak nunduk ke iya amat ke nuan ka mai kami pulai kin. Nadai penyadi kami tu diau kediri beketu. Nadai orang nyadi tuai ngulu ngemataka kami. Pia ku Jubang nyaut. Nyu Jubang madah kediri ka pindah ke Panggau enggau Keling. Au enti munyi nya semua utai ti dikesayau ke kita sebelah umai sebelah temuda baka tengkenyang, chekur, kunyit enggau semua utai bukai. Tambak magang ulih kita bai magang. Pia ku Keling madah ke sida iya nya tadi. Au ninga mih munyi nya tak lalu dekali magang meh semua utai nya tadi. Semua utai ke dikesayau ke sebelah umai sebelah temuda semua dibai magang-magang. Dibai pindah. Nyadi nyau hari siti, nya baru Keling ngasuh sida iya ngurung babi enggau manuk sereta lalu dikempuru ke sida iya magang. Malam nya semua sida iya tadi enda dasuh Keling mindah ke bukai tang diau deruai magang-magang. Nyau tengah malam kenu hari tadi semua orang udah tinduk magang. Dia dikeling lalu angkat kenu iya pansut ke tanju. Datai da tanju dia iya lalu bejaku munyi sebaru dulu ujung ngangau munyi buau dalam kampung. Nyau mutap kenu iya tadi munyi kedadap beketebung bungkung. Lalu besangin kenu iya tadi munyi uhh beketan palin ngua lilin madu. Ranggung. Ngangau ke selepang puang pinggang lempung besempayang pala patung. Ngangau ke Raja Jatan ganggam lengan penyan payan buluh betung. Ngangau ke apai Bandar Lila ngebung mua baka singkap jalung jebung. Enti iya ke jalai kili Nemu ai bepulas ujung. Ti iya bejalai kulu nemu batu tekuyung mabung. Nya ga bunsu selatan angin nyabung taja renjung-renjung mumpung ke gerempung puchuk tapang. Udah nya tadi dinga kenu ribut terlalu bepuput besundang surung. Dinga kenu bua ti lalu bepangka bepulas ujung. Mangka ke rumah sida Jubang. Nyau kepuas udah ribut ke mangka ke rumah sida Jubang tadi dia di rumah sida iya lalu berunyut nurun ke baruh ari langit nyin. Datai da baruh lalu ninjang rumah panjai orang da Panggau Libau muak ke ujung tanju. Tenyau besabung kenu rumah nya tadi enggau orang di Panggau Libau sereta sama ngemanjai nya. Udah nya kira iya nyau dini hari lalu dani kenu buat pungga Bujang Puntang Medang lalu pansut tanju mansang ka kemi. Natai iya ditanju dia iya tak meda rumah orang. Betul-betul ba ujung tanju sida iya. Tak sama ngemanjai nya ga peda iya. Dia iya telu tekenyit bendar ati laban utai nya nyelai amat peda iya deh. Deka ati iya ngumbai nya tadi mimpi enda agi iya tinduk. Sagam iya panggau iya. Ngi iya ke disepi iya ne tadi lalu disagam iya semua utai bisi magang ga dia. Iya tu. Semua barang iya bisi dia mega magang laban iya ga ngumbai nya tadi rumah pa rumah nama tauka menua dini utai nya tadi. Nya ka dikirau ke iya. Ok. Nya alai ba genteran tu tadi penatai sida Jubang serumah ke dangkat ke Keling ngena kuasa ajih iya ari langit nyin. Udah datai, datai dia ukai nampung tu nya tadi. Rumah nya betul-betul ngunjur tanju sida iya sama bela ngemanjai nya rumah Jubang tu tadi sama bela ngemanjai rumah orang Panggau. Ni enda tudah pungga tu tadi ke bejuluk ka Bujang Puntang Medang nyu tekenyit meda rumah nyedia tadi. Ok ba tusun ke sekali tu tusun ke 12 kitai ngetu ditu pelaba ku nemu nya ambih nemu nya enda ba tusun ke 13 tu ila. Meda baka meh ok. Tang aku ngelengka ke kita ditu dulu ba tusun ensera Jubang tu ba tusun ti ke 12 tu. Ok muput dulu aku bye bye.